IPFT Tipraha party ni pokho theke, bishesh khlai chwng thangnai chongmari 2018 Bidhan Sabha ni pore chwng chini omo porjalochona sobha, sobha o chwng khutinati charidike Tripura ni wngkorok bo chwng khobor nakha. Bishesh khai 25 bosor Bamfront sason khaimani ulo BJP palla bodol khaikha, sorkar gothon khaikha, aboni bagwi mukhyamantri no chwng hambai rwo, jate ADC elakani chini bukung bararokni elaka o CPM ni amalo unnoti wngya, abo unnoti wngna bagwi ek chetia chini bororok vote rwkha, ebong chwng asa khaio ADC elaka o tabuk unnoti wngano. Ebong oro tei kaisa kok, NC Debbarma BJP bai jot wngphuru Tripuraland ni issue kwrwi kha hwnwi BJP press meet khlai sajak. Taklaini election, election o IPFT bai kunu Tripuraland issue no twi kunu somjota kwrwi. Ekmatro unnotini bagwi ekta committee khajaka. A committee wngkha nini modality committee, nini rang, cultural, economic, bibhinno koyekta wngkha twiwi, kintu aboni bo kun phon tak poito kuno chwng document nukya. Ebong omo ghosona khaimani pore bo NC Debbarmani netritwe IPFT paharot Tipraland hinwi tabukbo suchar khai tongo. Hingke oro bo nukha, Delhi sofor khai phaimani ulo Biplab Babu NC Debbarmano yagra aswk rwi, yak sigra Jishnu Debbarmano aswk rwi, jokhon press media rok swngkha, Tripuraland nongle a issue tora tongkho, Biplab Babu poriskar khe sai rwkha, tabuk kunu Tripuraland ni issue kwrwi kha, ekmatro tabuk development, tribal elaka development ni bagwi aphuru NC Debbarma khwnai tongo, ekta kok saya. Hingke teibo sao je borok gopone boithok wngkha bo. Pradhan Mantri bai gopone chukti Tripuraland twi, omtwi khe para para tak prochar choli tongo. Hingke a gopon chukti le tamo, tabuk to sorkar bo change wng thangkha, election paikha, a gopon chukti tamo, a poriskar khe sanang thu. Hingke NC Debbarma no chwng request khaio, jate wng Tripuraland issue tora tongkha bini bukhuk twi per thuk. Bini bukhuk twi saklai rwthu. Ebong jodi Tripuraland issue sara jot wng thangkhai, tabuklo biyangni phaikha Tripuraland. Ebong BJP sorkar borokbo sato. Kintu BJP ni torof theke porikha sa je Tripuraland issue kwrwi kha. Kintu chwng nukha je public no bibranto khlaiwi bono buka swnamwi twrwk twrwk khai Tripuraland no romwi narwkna bagwi, a borok no romwi narwkna bagwi a prochesta choli tongo. Phiya ba tabukni sikla somaj borok twrwk twrwk bujikha je NC Debbarma birat duka rwkha. Bo montri to hasil khaina bagwi birat duka rwi public no ek side khlai khibi. Am bagwi chini IPFT Tipraha chwng uroni sorokya, chini Tipraland issue twi chwng bwskang thanai. Hingke tei kisa chwng oro dabi narwkna muchungo Mukhyamantri Biplab Babuno, jehetu tribal ni unnoti ni bagwi bo kok sao jaga jaga thangwi, tribal rok joton sai thok jaga CPM ni amalo election somoi sini sai tongo. Hingke ei je Agartala sohoro ekta market kwrwi, tribal rok bagwi bazar kwrwi, bazar achukna dukan kwrwi, oro ekta ST ni bagwi ekta market shed swnamtho. Tipra Bazar. Tipra Bazar hinwi phano rwtho. O jaga swnamtho, tangwi swnamya ba tak poito tam ghosona riya. Chwng asa khaio, wng sorkar a bazar rok swnam rwo hwnkhe NC Debbarma no chwng sao, bo poriskar khai rwtho, bini Tipraland tora tongkho tongya. public, Tripura ni public no, jonosadharon no tai buka ta swnam jitu. Tipraland tong kha khe press meet khlaiwi bo sakalai rwthu chwng Tipraland tongo. Tipraland tong kha khe bahai khe BJP bai wngkha tamjani ason somjota khlai borok jot khlai election o bachalai. Karon BJP to poriskar sajak. Hwnkhe abono chwng poriskar wngna muchungo je Tipraland kwrwi khe kwrwi sai tong, sai rwthu, tongkha bai tongthu, chwng abono NC Debbarma chwng request khai. Aswkno hambai.